Muri na wasaka, ni vosota ga e damulabula. E ligaqu na lomani e qai vueta ga, me yacova na rakavu soso. E ligaqu na lomani e qai vueta ga, me yacova na rakavu soso. E ligaqu na lomani e qai vueta ga, me yacova na rakavu soso. Ni bula vinaka na lewe i Viti. Taumada na vakabula yani vei kemuni na dau vakamuria tiko na matasere na Voqa Tale Kina Yau. Au nuitaka ni taleitaka vakalevu na video music ni Lusi Maumau, ko sa qai release ga ni na macawa rua sa oti. Taumada na vakavinavinaka na nomuni dau like-taka kei na nomuni dau share-taka. Vinaka, dua tale na sere sa tiko qo me na qai release yani na kena music video. Qo na italanoa ni sere e baleta ga dua na turaga ni tokatoka Tailevu. Ia gole vakalelewe na mataivalu ni Bolatagane na 2005. Ka sa rau lai, ka ratou sa lai bula tu mai na vanua ko Bolatagane. Na watina na marama ni Vuisiga, ena yasana vakaturaga o Naitasiri. Taumada vinaka vakalevu na Kalou ni rawa ni solia tu na taledi ni kena dau volai na sikeri, me volai na sere. Ka sa volai, ka sa vakavinavinaka vakalevu nomuni dau veitokoni, na kena dau share-taki, kei na kena dau like-taki tu mai na neitou music video. Na italanoa ni sere, na matai ni qaqana, na sa yaca ni sere tiko na Vakasaqaqara. Biuta vata na kena vakatagi o Freddy Suka mai vei Profile Production. Ka tabaka ko Qalicake Production me na kena music video. Na yaca ni sere na bula na Vakasaqaqara. Na matai ni qaqana e talanoataki tiko kina na nona gole na turaga ni noqu tau qo mai Tokatoka Tailevu. Na lewena na mataivalu ni Bolatagane. E vata qo na kena ka na bula ni vakasaqaqara niu rai lesu vou cabeta na veitokai tua. Na veidredre kece a lako curuma. E lai vakavotukana. Ka au biuta tiko dua na vosavosa vakaviti, e kato ni domo. Mo dou tagica voli, vakacegu au sa qai kunea. E kato ni domo, e vaka e dua na ka mo dou tagitagica. Oti ya mo qai lai rawata. Ka vakavotukana sara na nomu sasaga. Qai lako ga na karua ni qaqana. Nona gole na turaga oqo na 2005 na vula i Sevu. Sa lai lewena kina na mataivalu ni Bolatagane. Ka sa curu, ka sa vakavotukana sara na nona tatadra. E tou gole sobu sara yani na kena chorus na Cagi ni Loloma e muria na Wasama Ravu. E taucoko tu na bula ni nodratou tu mai Igiladi. Ka dau vakavinavinaka vakalevu na marama na watina. E vaqo tiko na kena chorus. Cagi ni loloma e muria na Wasama Ravu. Ni vosota ga e dau bula balavu. Ni vosota ga e dau bula balavu. Na kila ni tamata ga e dau vosota e dau vakavotukana na nona tatadra. Ka yaco sara me vakavotukana na nona tatadra. E lako sobu sara na Tiseba 97, sabu kina druadrua. Na 2007, a lesu mai o koya, vaka ni rau sa veitalanoa tiko kei na marama noqu tau qo mai Vuisiga mai Naitasiri. Ka sa mai rau mai vakamau. Ka sa yacova na gauna me rau sa lesu tale, me rau, me sa rau gole, rau qai mai gole rau na 2009. Rau sa lai bula tu mai Igiladi, a lai rau nodrau isolisoli. Ka sa toso tu, toso vinaka tu na bula mai Lodoni. Me yacova na gauna me qai, me ratou qai gade tale mai kina i noda vanua. Na kalima ni qaqana, na kava ni qaqana e talanoataki tiko ga kina nodratou bula ni nodratou, nona lesu mai. Na nodratou sa mai sema na veiwekani ena vanua vakaturaga o Tokatoka, o Vanua Dina, Tokatoka Tailevu, vata kei iratou na noqu tau qo mai Vuisiga mai Naitasiri. Ena ikava ni qaqana. Ni oti ya na ikalima ni qaqana, talanoataki tiko na buli veisiga. Buli veisiga mai Bolatagane e toso vinaka tu. Kamikamica tu na bula ni curu duadua na kena matanifika. Ka ratou sa lai bula tu mai Igiladi. Toso vinaka tu na qaravi tavi, na kena cakacaka, sa yaco me lai cakacaka o radini vale. Ka sa veivuke tale tu mai vei iratou na nona matavuvale. Sa vinaka vakalevu ni rawa ni dau nanumi tu mai na iratou na weka i noda vanua. Qai lako sobu sara i ra na nona kere veivosoti na turaga oqo ni me tukuna na yacadrau. O na vuvale e Rokotuiloma, na Apisai Rokotuiloma, kei na watina o Kelera Navitilevu, na noqu marama tau. Kei na iotioti ga ni nona ni qaqana, e veivakadeitaki tiko ga kina na vuvale me dei ka me kaukauwa na liga i Jiova me na serauna. Au kila ni au vakabalebaletaka na qaqana oqo kei na Vola Tabu, na vale, na vuvale tara na vale delivatu ena dredre na kena yavalati. Me tautauvata kei na vale tara e dela ni nuku, ni lako me dua na caulaca se cagi ena vakarusa. A sa beka na italanoa lekaleka ni sere na vakasaqaqara. Au kerea ni au nuitaka ni kemuni na taleitaka na kena music video. Ena qai out tiko yani ena dua na gauna lekaleka oqo. Kau vakavinavinaka vakalevu ena Qali Cake Production ena kena mai taba na italanoa ni sere me kilai na sere ni se bera ni qai bulugoci yani kemuni kina. Vinaka vakalevu.